wal maghfirah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Rukun iman yang keempat, percaya pada segala rasul alaihi wassalatu wassalam dengan tafsil, yaitu 25 yang di bawah ini, yaitu yang tersebut di dalam Quran. Adapun lain-lainnya maka kata setengah ulama yaitu sebilangan huruf Muhammad dengan jumlatul kubra adanya. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Harun, Musa, Ilyasa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah sampai kepada kisah Nabi Ibrahim. Nah, sesudah Nabi Ibrahim di situ disebutkan Nabi Lut, hanyar Nabi Ismail, hanyar Nabi Ishak. Nah, jadi sebagaimana kita pelajari sudah ada disinggung terdahulu bahwasanya Nabi Ibrahim itu ada beisian dangsanak, beisian kakak. Haran kalau kada salah kakak sidin tadi Haran, saikungnya Nahor. Kalau kada salah ingatan ada dibicaraan nang kalau Haran dan Nahor itu kakak daripada Nabi Ibrahim. Ada yang menyebutkan Haran dan Nahor itu kembar, wallahu a'lam. Nah, cuma tadi Haran itu ada beisian anak. Nah, nang pertama ngarannya Lut. Nah, iya ini nih, jadi nang Nabi Lut. Nah, jadi itu anak daripada dangsanak oleh Nabi Ibrahim. Jadi paranahnya apa ngarannya tuh kemanakan. Kemudian lagi ada beisian anak perempuan. Nah, salah satunya ngarannya Sarah. Jadi berarti Sarah lawan Nabi Lut itu berdua bading. Jadi kalau kisah hijrah, nah ini kisah hijrah adalah hari ini 1 Muharram. Kita sudah memasuki tahun baru Islam. Peristiwa hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1441. Sudah nah hari ini nih kita memasuki tahun 1441 Hijriah. Berarti Nabi kita sudah hijrah 1441 tahun yang lalu. Hijrah itu dimulai oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi kisah hijrah itu dilaksanakan salah satunya oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Hijrah dari kota Babilonia, dari kota Babilonia menuju Mesir. Jauh benar itu, dari Irak menuju Mesir. Walhasil jauh. Walau kita kada biasa juga nih. Jadi hijrah itu pemulaan berpindah untuk pengarahnya untuk berdakwah lah, untuk menyelamatkan agama kayak itu sebenarnya tuh. Berhijrah itu untuk menyelamatkan agama karena beliau tinggal di negeri orang kafir, kada nyaman tinggal di negeri orang kafir, yaitu negara Babil tadi. Nang di situ rajanya orang kafir yaitu Raja Namrud. Dan bahkan pernah Nabi Ibrahim itu hendak dibunuh, ya kalulah dibakar, hendak bahkan dibakar walaupun dipelihara oleh Allah. Lalu tetap aja Raja Namrud dengan kesombongannya, dan tetap mereka kada hakun beriman kepada Allah, tetap menyembah patung. Dan akhirnya kisahnya Raja Namrud itu dihukum oleh Allah dengan hukuman yang rasa kada apa yo, rasa kada membadai lah bahasa kita kayak gitu. Allah Ta'ala menghukum kesombongan Raja Namrud itu dengan
mengirim nyamuk. Jadi sederhana benar tah nyamuk kita, padahal nyamuknya mau ditapak ke mati ya kalau lah. Tetapi Allah Ta'ala itu bisa aja membunuh raja nang kejam itu dengan nyamuk. Sekali sampai wah ini entah nyamuk itu sekalinya berbahaya. Berapa banyak orang nang mati gara-gara nyamuk. Ada ngarannya malaria, ada demam berdarah, dan lain-lain lah kayak itu tanda. Jadi kayak itulah tanda orang-orang kafir tuh habis. Jadi mbah ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim itu kada lawas datangan nyamuk. Cuma nyamuknya kada nang saikong dua ikong bang, 1000 aja lebih kira-kira. Kayak pegarang bayangannya tah. Pada hari datang nyamuk itu kada kelihatan kita berdiri nang kayak ini, jangan ke atas kada kelihatan matahari. Nah, kalau sudah biar membayangkan kayak apa kira-kira nyamuknya banyaknya tah. Jangan ke atas itu nyamuk aja nada. Jadi nyamuk itu menutupi matahari, menutupi langit. Kada awal kita melihat langit kada tambus cahaya matahari. Kebanyakan nyamuk. Lalu diserangnya lah, dan kada kawal lagi menghindar tadi seluruh orang-orang kafir matian. Jadi ada kisah tantara nyamuk boleh Allah Ta'ala. Jadi punya Tuhan hendak menghukum tadi macam-macam caranya tah. Dan pada pengajian yang lalu ulun kisahkan kalau bahwa ada 4 raja yang pernah menguasai dunia. Ada kalau salah satunya Raja Namrud. Jadi demikian besar kerajaan itu, amun Allah hendak menghancurkan, hendak mengalahkan, bebarang aja lawan nyamuk kok Allah Ta'ala kalah tak. Kalau Abraha kan lawan burung ya, kalau lah padanya bertantara gajah, lawan burung aja yaitu kalah, hancur gajahnya matian. Bahkan Raja Namrud itu lebih lagi hukumannya, yaitu ada saikung nyamuk itu nang masuk ke lubang hidung sampai ke kepalanya, masuk ke otak, diigutinya di dalam itu kesakitan luar biasa. Dan kada kawa dikurek-kurek lagi, kada kawa disamprot lawan baygon, kada kawa juga tuh di hidung. Sakitnya luar biasa, dan itu bertahun-tahun diberikan Allah sebelum akhirnya mati juga. Dan itu sampai minta catukiakan kepalanya atau lawan wasi supaya nyaman. Jadi aneh kalau lah orang dicatok makin sakit. Ada ini tayun nah catok kakan nah kepalaku nah. Nyebelnya ada catok tadi tak kurang sakit. Jadi sadang siksaan Allah Ta'ala. Jadi kan boleh nyampe dicatok lawas kada dicatok nanti catok akan pulang. Lalu Nabi Ibrahim tadi hijrah. Nah hijrahnya ke Mesir. Dan sudah juga kita kisahkan dahulu sampai akhirnya mendapatkan istri baru, nah yaitu Siti Hajar. Lalu dari Mesir bebulik pulang, cuma kada sampai ke bebulik ke tengah-tengah. Jadi dari timur dulu ke barat, imbahnya sudah di barat bebulik ke tengah-tengah yaitu ke Palestina. Jadi asalnya Palestina tuh diliwati. Jadi ada Irak, ada Palestina, ada Mesir. Jadi ke Mesir dahulu, imbah itu hanya bebulik ke Palestina. Nah di dalam perjalanan bulik ke Palestina itulah sekalinya di tengah jalan itu Nabi Ibrahim itu dipisah oleh Allah dengan kemanakan sidin yaitu Nabi Lot alaihissalam. Jadi Nabi Ibrahim asalnya lawan rombongan ini, lawan Siti Sarah, lawan bini nang hanyar tadi Siti Hajar, lawan Nabi Lot dengan bininya Nabi Lot juga. Tetapi Nabi Lot sekarang diangkat. Nah ini pulang tuh Nabi Lot itu diangkat oleh Allah menjadi nabi. Jadi nabi juga berkat apa nah? Berkat Bakhadam lawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi kayak itu tuh. Jadi berkat-berkatnya itu Bakhadam aja jadi pelayan aja nih Mamarina. Nah Nabi lalu mengiringi membantu maharaguakan kambing sidin. Jadi Nabi Ibrahim banyak besian kambing, Nabi Lut inilah nang tukang haraguakan kambing. Dengan berkat Bakhadam kayak itu tadi, lalu akhirnya diangkat Allah untuk menjadi nabi juga. Itu penting tuh berkat-berkat tuh. Ulama-ulama biasanya kayak itulah, ulama-ulama besar itu Bakhadam lawan gurunya. Akhirnya dapat berkat daripada gurunya, akhirnya menjadi ulama juga. Kayak itu kebanyakannya tuh. Cuma tadi sewaktu mengiringi Nabi Ibrahim dari Irak diiringi sampai ke Mesir, dari Mesir hendak mengiringi sampai ke Palestina pulang babulik. Tetapi ternyata sidin diangkat Allah menjadi Rasul, lalu diutus ke negeri nang berbeda. Jadi Nabi Ibrahim diutus ke Palestina, sedangkan Nabi Lot itu diutus ke Yordania. Jadi Yordania itu masih di sekitar situ juga lah, di tengah-tengah tadi juga, cuma agak ke utara mungkin sedikit. Itu Yordania, di selatannya itu adalah Palestina. Nah tepatnya satu kota yang bernama kota Sadum.
Nah itu jadi itu Sodom itu adalah kota di Yordania, disitulah diutus Nabi Lut alaihissalam. Kayak apa keadaannya? Kenapa maka sampai Allah mengutus ke situ? Karena di situ kerusakannya luar biasa. Nah kayak itu tuh, kota itu kerusakannya luar biasa, maksiatnya luar biasa. Jadi lalu diutuslah oleh Allah seorang nabi ke situ untuk berdakwah. Nah tugasnya sederhananya ngarannya amar ma'ruf nahi mungkar, mencegah daripada kebaikan, daripada kejahatan, membawai kepada kebaikan. Adapun Nabi Ibrahim ke Palestina, lalu sama-samalah berdakwah. Dan kelihatannya binatang nyaman Nabi Ibrahim berdakwahnya. Nah, artinya masyarakat Palestina itu kebanyakannya menyambutlah lawan dakwahnya Nabi Ibrahim. Malah nang berat tadi tugas Nabi Lut. Nabi Lut ini dimusuhi, ditolak. Hampir-hampir Nabi Lut itu kadada nang beriman. Kecuali anak sidin berdua. Jadi Nabi Lut itu beisian anak bibinian 2 orang. Tadi ingat ulun ngaran anaknya itu ada di dalam kitab itu ada. Raisya Saikong. Kenapa Saikong kan ingat ulun? Bahkan bini sidin itu termasuk ada beiman. Kan itu ajaibnya pulang terjadi anak 2 bibinian beiman, anak itulah pengikut sidin. Kan makanya kalau ujar-ujar Nabi ketika sidin Isra Mi'raj, aku ada melihat ya sidin di waktu di perjalanan atau dilihatkan Allah, aku ada melihat di situ ada seorang nabi beserta seorang umat. Aku ada melihat seorang nabi beserta 2 orang umat. Aku ada melihat seorang nabi beserta 3 orang umat, dan seterusnya dan seterusnya. Artinya apa? Nabi-nabi tadi masing-masing kada sama. Ada nang saikong, bahkan ada seorang nabi nang kada ada beisian umat saikuikong. Sadang lalu lah. Ngarannya Sam'un Al-Ghazi. Itu biasa dikenal Samson dan Delilah. Delilahnya itu sendiri kada beiman. Dalilahnya itulah nang mencari rahasia, diupah oleh raja nang kafir, kayak di mana rahasia kelemahannya ya, kalau lah nang bila ditatak rambutnya aja. Nah itu nang menjual anunya tuh, informasinya tuh ini dirayu laki tadi apa gerang yang rahasia pian maka sakti benar. Pahabisannya kan rancakan betul, padahal kan cuma jangan disambut kemana-mana lah. Ijar kisah terkait kan sekalinya diberi informasi itu dapat duit tapi nya dijanjikan kan toh kalau sudah belaki nang gagoyan berperang aja nah. Jadi termasuk kafir. Jadi itulah tadi nabi nang kada ada baisian umat, walaupun mungkin saikong itu aja tah. Kan di antara nabi nang baisian 2 umat tadi ya Nabi Lut alaihissalam. Umatnya siapa? Anak seorang juga. Bini aja kada 4. Makanya di dalam Al-Quran kan itu diberikan Allah contoh orang kafir itu nang paling nang kada bagus itu perempuan. Kisah kalau bibinian nang kada bagus itu 2 orang. Diberikan Allah contoh, pertama istrinya Nabi Nuh, nang kedua istrinya Nabi Lut alaihissalam. Sadang artinya tuh laki nabi ya tuh seorang kayak itu. Nah, tetapi malah perempuan nang baik pulang diberi contoh Allah Ta'ala, yaitu Siti Asyah bininya Fir'aun. Nah, jadi jahat demikian nang laki bisa aja nang bini baik. Nah, jadi kayak itu tah. Nya di Quran tuh ada tadi nang laki baik nang bini jahat, ada kebalikannya pulang nang bini baik nang laki jahat, ada juga pulang nang bini baik nang laki baik, ada juga nang bini jahat nang laki jahat. Jadi lengkap di Quran itu, tinggal kita pilih aku hendak nang mana nah kayak itu. Jadi tentunya bagi kita berharap mudahan kita nang baik nang bini baik nang laki baik ya. Kalau kayak itu harapan kita jelasnya entah. Jadi contoh nang baik sampai sarapa baik ya Nabi Ibrahim alaihissalam tadi bini 2 baik keduanya ya kalau lah, dan nang lain-lain banyak bang lagi nang baik-baik tuh banyak aja contohnya. Cuma nang kada baiknya tadi ya ini tadi nang kada baiknya bini Nabi Nuh tadi lawan bini Nabi Lot kena ta. Contoh nang kada baik bang nang laki tapi nang bini nang baik Fir'aun lawan Siti Asyah. Nang kada baik keduanya bang ada di dalam Al-Quran apa nah? Tabbat yada abi lahabi wa tab. Nah kita karena sambungannya sampai wamra'atuhu hammalatal hatab. Nang dini gen umpat mendangane maangkotakan kayu nang baduri gasan dihambur di halaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu contoh nang jahat berdua laki bini tah. Nang pahabisannya disiksa oleh Allah mulai di dunia sudah disiksa berdua laki bini itu sampai kena di akhirat.
Nah akhirnya Nabi Ibrahim itu tinggal di Palestina, lalu diberi Allah anak daripada istri nang anom ini tadi, ya dingaranilah anak itu Ismail. Dan hanyar benar lahir dapat perintah untuk membawa Siti Hajar dan Ismail ini dibawa ke Mekah. Itu jauh benar tuh perjalanan, mungkin kurang lebih lah sekitar 1000 kilometer. Jadi antara Palestina ke Makkah tuh jauh benar itu perjalanan berhari-hari. Kayak itulah tadi dibawalah berdua laki bini ini lawan anak nang masih bayi tulakan ke negeri nang di situ diperintahkan oleh Allah untuk membawa. Bahkan pulang imbanya sudah diatar disuruh tinggalkan pulang kadang di berdiam di situ karena ada saikong lagi bini nang di Palestina, kemudian tugas dakwah di Palestina. Kayak itu jadi makanya ketika sudah diandak di situ, itu Nabi Ibrahim langsung aja berpaling. Kada mencangangi lagi nih berjalan sampai akhirnya kiau Siti Hajar nah lawan Nabi Ibrahim kada mahirani lagi, pahabisannya disasahe, ditarik baju Nabi Ibrahim hanya terpaksa tamandak. Naparnya pian maka ini. Jadi cuma di sini ini pentingnya nilai hebatnya Siti Hajar. Siti Hajar itu betakon kayak itu. Ini wahai Nabi Ibrahim, wahai kakanda sayang. Ulun ini kada tahu napa sih dan mangiau laki kayak itu. Kehendak pian ka meninggalkan kami di negeri nang satitik banyak kada ada. Kan kayak itu aja tuh satitik banyak kada ada. Apalagi nang saimber. Sabuting rumput tuh kada ada. Apalagi pohon kayak itu kering, padang pasir tandus, tidak ada apa-apa. Diandak di situ sejauh-jauh mata memandang tadi gunung, batu, pasir itu aja nak ada. Binatang kada ada juga, binatang kada mungkin binatang ada di satu tempat nang kada ada banyunya. Jadi cangang ke atas burung adalah kada ada, cangang ke sini adalah binatang kada ada nang parak situ tuh maksudnya tuh. Jadi kecuali kan jauh, anyar ada. Beberapa kilometer kan dari Mekah tuh nang ada banyak pada waktu itu. Lalu maka ditinggalkan badi andak tadi langsung aja bebulik nah sampai disasahe oleh Siti Hajar. Nah lalu Siti Hajar berucap kayak ini, apakah kami diandak di sini nih kehendak piankah atau perintah Allah? Itu aja pertanyaannya tak. Ini pian seorang kan nang berinisiatif maandak kami di sini lalu ditinggalkan atau pian disuruh Allah kah? Napa jawaban Nabi Ibrahim? Aku disuruh oleh Allah. Nah ini nang penting tak. Jadi kadang nang kehendak seorang nabi-nabi itu perbuatannya berdasarkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu napa? Nah ini nang penting tadi tak. Imba sudah betakun kayak itu tadi. Amunnya Allah nang memerintah ayu hak pian tinggalkan hak kami. Ulun kada peduli, walau kada ada banyu, walau kada ada pohon-pohon, walau kada ada manusia, walau kada ada binatang. Kayak apa kami di sini? Ulun kada takutan karena bila Allah nang memerintah, pasti Allah nang akan mengurus kami. Kayak itu kekuatan hati itu. Ini pelajaran gasan kita barataan bahwa kita ini rajaki sudah dijamin Allah. Kada usahlah kita takutan karena ada aja caranya kayak apakah Allah Taala. Apa ngarannya memberi. Walaupun waktu itu tuh masih ada sango nih sedikit lagi. Nah jadi cukup untuk beberapa hari lah, sehari, 2 hari, 3 hari. Ada basango makanan, ada basango minuman. Tetapi Nabi Ibrahim ini kada tahu nih siapa kayaknya hanya datang pulang tuh kada tahu. Tetapi kayak itulah tadi nah disitulah kayaknya nang kisah imbanya sudah ditinggalkan Nabi Ibrahim tuh lalu melihat-lihat di mana kira-kira ada banyu. Lalu ia nang naik ke atas di situ dilihat ya ada gunung nang paling parak di situ ngarannya Gunung Sofa. Kada menang tinggi benar bang, cuma naiklah ke Gunung Sofa situ untuk beli lihat. Lihat kuliling-kuliling melihat ini kalau pina ada manusia kah, kalau pina ada pohon-pohon, kalau pina ada sumber air, sekalinya kada ada. Lalu dilihat ke jauh di situ ada pulang pina gunung berjalan pulang ke situ. Yaitu Gunung Marwah ngarannya. Nah disitulah kena nang jadi ada ibadah sa'i itu dari Safa ke Marwah lah ngulik di situ. Sakalinya dasar kadada. Lalu gagawayan pang lagi kalau tadi belum tapi kelihatan atau kalau ada orang-orang lalu kayaknya nyaman di kiaun. Kalinya kadada juga kayaknya ke situ pulang ke Marwah pulang sampai kisah 7 kali itu. Lalu bebulik. Kadada juga sekalinya bu sudah bebulik napa dibatis. Nah Nabi Ismail ini dirabahakan aja dirabahakan di tanah
sekalinya dibatis sidin itu bakas kujak-kujak itu tadi memancar mata air. Ujar malaikat Jibril tuh nang akan sumber airnya tuh. Ya nang banyunya nih, layau banyunya nih mengalir kemana-mana lalu dikumpulkan lawan tangan gitu zamzami jaga itu artinya bakumpul ini sambil gerunom saurangan nih, ayo jangan memancar kemana-mana, dikarik-karik tanah pasir tadi tuh supaya menahan. Akhirnya terus mengalir lalu ditabuklah jadinya tadi lawan tangan seadanya. Akhirnya itulah menjadi sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam itu hebatnya pulang selain berfungsi sebagai air minum, Zam-Zam itu kawa menganyangakan parut gagantian makan. Jadi lain pada banyu kita. Jadi amunnya orang kalaparan minum Zam-Zam itu tahanlah untuk beberapa hari gitu. Bahkan ada orang kisahnya setengah bulan ada makanan Zam-Zam aja nang minum tahan aja, sigar aja, sehat aja. Itu kelebihan air Zam-Zam. Jadi kayak itulah tadi Siti Hajar lawan Nabi Ismail nang halus ini napa sementara itu ketika sudah habis sango tadi banyu Zam-Zam itulah tadi nang jadi minuman ta'amu tu'min ujar Nabi tadi, artinya itu sebagai makanan orang nang kadada berisian makanan. Itu menganyangi aja, tahan aja, kawa aja beraktivitas. Cuman apa sesudah itu? Sesudah itu karena nang pertama itu jadi ada napa yung ngarannya tuh lah insting ngarannya nih, itu burung nang pamulaan datangan entah. Jadinya burung tuh mungkin mencium tuh bau banyu di mana ada, jadi datangan burung. Jadi pamulaan nang datang kas itu binatang burungnya nyaman tarabang, jadinya mulai di atas kawa melihat di mana ada banyu. Jadi pamulaan datang burung ke situ lalu minuman umpat di situ ada banyu di tengah-tengah padang pasir tadi lalu kayaknya sesudah burung banyak itu hanyar manusia. Manusia bahar itu kayak inya maliati bila bepergian di tengah perjalanan itu inya maliati ke mana burung kayak itu pulang jadi dilihat burung pina ampak ke situ tarabangan berarti di situ ada banyu. Karena kayak itu aja kan kada mungkin kita nih membawa banyu di tengah perjalanan itu secukupnya tuh kada kawa beberapa drum. Jadi mesti kita membawa buat siapa kayak itu karena habis diisilah di tengah jalan. Model kayak kita wah ini juga kan bepergian jauh karena belanu mah isi bensin pulang singgah di pom ya kalau lah kada nyenang besangu. Amun nyenang panjang perjalanan jauh nih kada mayo kita besangu jadi nang dibanyakin duit aja. Kadang besangu berdrum-drum misalnya besanguan pesawat aja kada kawa kayak itu pesawat aja transit di jalan ya kalau isi minyak kayak itulah juga orang bahari tadi. Cuma ukurannya di mana kira-kira para habis sudah banyak jasa dangai kita kayaknya mencari nyenang sudah hafal tadi di anu ada kayaknya singgah kita di situ tetapi belanja kadang tadi caranya ya melihat burung tadi kayak itulah kisah. Jadi lalu melihat burung lalu singgah di situ. Angkanya ada pulang orang lalu singgah di situ. Kayak akhirnya itu jadi tempat persinggahan orang karena banyunya nyaman. Bilanya sudah banyak manusia, maka mulailah di situ nyaman. Sudah tadi makanan dan sebagainya dapatlah. Apalagi ini pemiliknya. Jadi Nabi Siti Hajar lawan Nabi Ismail itu pemilik sumur Zam-Zam. Jadi orang singgah ke situ minta di situ biasalah jaka bahasa kita tuh orang berterima kasih, memberi makanan, memberi duit macam-macam lagi lalu hiduplah nyamanlah hidup. Kayak itu tuh ada aja Allah Ta'ala jalannya untuk memberi rezeki kepada hambanya yang disayanginya. Cuman apa nang penting juga bahwa Nabi Siti Hajar lawan Nabi Ismail nang anak adalah dua orang nang soleh nang ahli ibadah, dua orang nang takwa. Itu pulang kunci keberhasilan mereka. Jadi nang sampai dibuka akan Allah jalan tadi kadada manusia di tempat nang kayak itu tadi, tetapi kena rajaki banyak pada orang, nyaman pada orang. Sampai buah-buahan nang di situ kan ada sabatang pohon tadi, tetapi tak kumpul segala macam buah datangan ke situ. Jadi nang napa aja buah tadi tuh karena ini orang karena membawa buah orang nang di sini membawa buah ini tak kumpulan malah di situ seakan-akan nang segala negeri itu buah datang ke situ tak kumpul. Makanya Nabi Ibrahim tuh mendoakan kayak itu. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat.
Ya Allah, ulun menempatkan zuriat ulun ini di satu tempat nang kadada pohon-pohonan, tetapi disinilah rumah Engkau yang mulia. Nah, jadi berarti apa? Nah, Allah tadi memerintah lawan Nabi Ibrahim bawa ke satu tempat karena di situ ada rumahku, ada Baitullah. Walaupun bakasnya benar aja lagi. Jadi ulun andak di sini karena ini tempat rumah pian. Tugasnya ulun andak di sini liyuqimus shalah, supaya mereka beribadah, supaya mereka sembahyang. Itu aja, bukan bercari dunia apa-apa. Jadi kenapa kan disinilah beribadah, disinilah sembahyangan. Jadi disitulah tadi berdua ini tadi Siti Hajar lawan nang anak, dididik nang anak supaya beribadah, dididik anak beriman karena nang laki sudah beriman tadi berilmu, sudah dilajari agama oleh Nabi Ibrahim, lalu dididiklah anak. Lalu dari sinilah tadi rajaki datang. Jadi kayak itu nih satu pelajaran yang penting bagi kita, John, lah. Yang penting tadi kita takwa kepada Allah, anak-anak didik. Insya Allah ini kisah nang laki jauh gin. Bermakanan aja, apalagi laki parak aja juga. Rajaki dimudahkan Allah Ta'ala aja kayaknya. Bisa nyaman pada nang laki. Tadi itu belum tentu Nabi Ibrahim sebanyak itu buah-buahan. Sampai akhirnya orang lain menetap berdiam di situ. Jadi nang pamulaan menetap di situ satu suku dari Yaman. Jadi Yaman lah di selatannya lagi daripada Mekah. Nah, jadi lalu di Mekah tadi biasa orang perjalanan ke Syria, ke negeri Syam gitu. Dan singgah di situ akhirnya menetap di situ, berdiam minta izin, berulah rumah di situ. Dan jadi ngarannya suku Jurhum. Jadi suku Jurhum inilah nang pamulaan berdiam di situ. Dan inilah nang orang asli Arab. Jadi kalau Nabi Ibrahim itu bukan orang Arab sebujurnya, atau orang Irak, Babilonia tadi asalnya, adalah Babilonia, kemudian tadi Mesir, kemudian berdiam di Palestina, itu malah mendekati daerah Eropa sebujurnya. Jadi daerahnya itu Eropa, Romawi ngaranya sesudahnya kayak nata. Jadi itu bukan termasuk orang Arab. Jadi Arab nang asli itu adalah orang Yaman, dan salah satu sukunya adalah Jurhum. Nah, kemudian bahkan sampai karena satu saat Nabi Ismail itu sampai waktunya kawin, sidin kawin dengan seorang perempuan dari suku Jurhum tadi. Lalu daripada zuriat campuran, berarti sudah nenek Nabi Ismail ini bukan orang Arab, karena abah sidin Nabi Ibrahim bukan orang Arab, tapi kawin lawan orang Arab. Nah, jadi anak-anak sidin ini, nah pangarannya yuk campuran tadi. Jadi keturunan Nabi Ismail itu adalah campuran daripada orang Arab lawan bukan Arab. Jika kayak kita orang Indonesia lawan orang Eropa misalnya aja, tuh lawan Amerika, nah itu Indo ya bahasa kita. Kalau orang Arabnya menyebutnya itu nang Arab nang asli itu disebut aribah. Adapun Arab campuran itu disebut musta'ribah. Jadi keturunan Nabi Ismail itu disebut musta'ribah. Musta'ribah itu Arab campuran. Kayak itu kisah sejarah nyata. Ada aribah itu apa? Aribah itu ya bukan Yaman, nang asli Arab sama sekali itu orang Yaman. Jadi bahkan bahasanya Nabi Ibrahim itu bukan bahasa Arab. Bahasa napakah ngarannya bahasa Ibrani, bahasa napakah lagi ulun kada tahu juga. Pokoknya bahasa situlah, bahasa utara, nah orang Eropa. Itu bahasa Latin, bahasa nang kakak itu. Walaupun disebutkan bahwasanya ketika Nabi kita Isra Mi'raj, itu disebutkan di dalam hadis Mi'raj itu ujar malaikat Jibril ketika Nabi kita hendak menunggang burak, ini adalah burak, inilah dahulu kendaraan nabi-nabi termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi dipaham dari situ bahwa kayaknya sesudah itu Nabi Ibrahim itu bulang-bulik antara Palestina, bini pertama Siti Sarah, dan Mekah bini kedua Siti Hajar itu pakai burak. Nah kayak itu, jadi bulang-bulik aja tak. Jadi bulang-bulik bahan kasini tak, karena giliran di Palestina, giliran di Mekah kurang lebih 1000 km jaraknya. Jadi itu biasa aja tuh, amannya ada lalakian bini dua tadi saikong jauh biasa aja. Kalau usah bingung, mulai Nabi Ibrahim sudah kayak itu. Ya bahno ke Jawa misalnya ada bini saikong di Jawa misalnya entah pesawat tak.
Garuda. Ini kalau ada nang laki baisian bini di Jawa misalnya pian ngatakan kisah Nabi Ibrahim bahari. Tapi sampai kisah kayak ini, nah itu Siti Sarah tuh belum berenakan aja lagi, bahkan sudah tua benar, sudah lawas ampi haid. Jadi mungkin sudah sekitar 80-90 tahun umur, ada berenakan aja lagi. Tetapi kayaknya ajaibnya diberi Allah waktu tua itu kabar gembira bahwa Sidin akan berenak. Nah itu ajaibnya tak. Nang sampai bingung kayak apa ujar Siti Sarah, aku ini mulai bahari itu sudah mandul, itu nomor satu, lagi anom aja tuh sudah mandul, kada batah kada kau betianan, sekarang ditambah sudah tua pulang, nang lu sudah lawas benar kada haid lagi. Tetapi Allah Maha Kuasa. Kan kayak itulah kayak nantah dengan kesabaran mendangani laki berdakwah ini, akhirnya keinginan Sidin untuk mendapatkan anak dikabulkan oleh Allah. Jadi di saat tutuhaannya itulah kayaknya mendapatkan anak nang dingarani Nabi Ishak. Nabi Ibrahim itu itulah kisahnya nih Sidin ini salah satu gelar daripada Nabi Ibrahim itu disebut Abu Dhaifan. Nah, Abu Dhaifan. Dhaifan itu kan dari kata-kata dhaif, tamu. Nah, apa artinya Abu Dhaifan itu? Sidin sabujurnya katuju benar menjamu. Menjamu itu memberi makan lawan orang lain. Jadi itu arti tamu itu sebenarnya adalah orang yang datang ke rumah kita lalu kita jamu, tamu ngarannya. Nah, jadi kayak itu salah satunya belinya ada orang bilang surungin apa kan nang ada walau sekadar banyu putih. Nah, biasa. Jadi apalagi kisah bahari kayak itu tuh nangaran tamu itu perjalanan jauh mesti orang lapar, mesti orang haus. Walaupun ini belum tanto kayak itunya kadang-kadang singgah di Muharram malaunya hanya mengatupat datang kanu kita kanyong bener ulun lain lawan tamu bahari. Ada tamu bahari kan kadinya ada warung nababak kan. Jadi makanya salah satu sunnah bilanya ada tamu itu nomor satu lakasin disurungi ya, kalau lah napa nang ada kamunya kawa makanan lebih baik lagi karena kemungkinan orang lapar, dan jangan ditakuni pian sudah makan belum, jangan, pokoknya surungi aja kayak itu peraturannya. Pian hausa kadakah, jangan kayak itu, surungi aja. Masalah kayaknya misalnya tadi inya lapar, inya haus, maka inya makan dan minum. Tetapi seandainya inya kada makan kada minum, kada apa-apa, kayaknya sintaki pulang, jangan aku ini buyuh menyurungi sekalinya kada dimakan kada diminum, kada apa-apa, niat kita sudah menjamu itu. Jadi kayak itu adabnya adalah surungi aja. Apa ada walau makanan ada surungi, makanan ada wadah surungi wadah. Masalah kayaknya dimakan orang atau kada, diminum orang atau kada, kita kada perlu tersinggung. Karena boleh jadi tadinya sudah kenyang, boleh jadinya kada haus, boleh jadinya puasa dan sebagainya. Jadi itu cuma kada perlu ditakuni, nang penting siapkan. Nah itu tata caranya tuh kayak itu. Nabi Ibrahim tadi itu hobi nang kayak itu. Bahkan Nabi Ibrahim itu disebutkan hampir saban kalian Sidin hendak makan dah kada mau seorang Sidin becacarian, jadi tamu becacarian. Karena Sidin turun ke tanah dijajarian ikam hendak hakun lah ku undang ke rumah makan mengawani aku kan kayak itu kada hakun makan saurangan katuju benar makan lawan tamu. Bahkan disebutkan Sidin berjalan sampai 1 mil. 1 mil itu lebih daripada sapal. Ada orang kayak takun Sidin kita nah makanan ke rumah ulun kanyang benar sudah, karena ada berteman orang misal ulun puasa sampai sapal lebih hanya tak dapat, ayo kita ke rumah makanan sampai kayak itu tuh. Lalu pulang Sidin ketika seharian nih kada denang dijamu, apalagi sudah 2-3 hari kada denang dijamu, sedih. Nah kayak itu sakit hati, napa ini maka kada denang hakun beilang kanu aku. Nah nenek, jadi ini bedanya lawan kita, mungkin kita kebanyakan orang beilang harung. Nah ada ini Nabi Ibrahim tadi sedih bilanya kada denang beilang. Sampai kisahnya pada satu hari ada beberapa orang laki-laki nang bagus-bagus rupa, potongan awaknya bagus, rupanya bagus, pakaiannya bagus, pemuda-pemuda beberapa orang, ada yang menyebutkan 3 orang atau bisa jual lebih. Betamuan Sidin di jalan, nah lalu bakanalan, lalu dibawa Sidin ke rumah, langsung hakun nang bertiga ini suka benar Nabi Ibrahim. Lalu disuruh masuk ke rumah, Sidin turun 1 mat ke belakang rumah, dengil aja Sidin dudukan aja dulu. Kada lawas napa Sidin membawakan makanan saling banyakan. Sekalinya napa Sidin ke belakang rumah tadi ada beisian anak sapi. Langsung disumbali,
langsung dipanggang, langsung dibawa akan kayak itu. Jadi tamu nih 3-4 orang disumbalihakan anak sapi saikung kada alang-alang lagi ya kalau lah. Jadi ini pelajaran lawan kita aja, kada apa-apa sumbali hayam saikung 2 ikung biasa aja itu. Jangan pemalar tadi tak, nah kayak itu luar biasa tak. Langsung tuh ada kisahnya di dalam Al-Quran nang ulun kisahkan ada nang biijlin hanis jahita itu ya tak biijlin tuh ya anak sapi tadi jadi sampai kayak itu. Ulun biasa waktu di Hadramaut biasa kayak itu tuh lah. Lalu ada undangan rombongan diundang oleh seorang habib. Nah, jadi kami datangan kada banyak mungkin sekitar 20 atau 25 orang kayak itu nah. Sakalinya sidin menyumbali kambing, mahadang kami tadi 2 ikung pulang kambing di sumbalan sini jalan. Kada nang tadahulu nang ulun nang pertama dahulu tuh. Itu ada habibnya orang biasa di Indonesia sidin gitu tak kadingat ulun ngaran sidin. Walhasil kayak ini ka ulun orang pamurah. Kami beilang satu mat beilang 2 ikung kambing disumbali akan sidin. Kadanya bahabisan pun memakan gitu nah. Orang kita kada patuh banyak makan daging, patuh makan nasinya aja nang banyak iwaknya sedikit itu kebiasaan kita tah. Jadi sahiris saja sudah kada kelebihan. Ada ini amun orang ya kayaknya anu tuh 1 kilo saikungin kada habis paribasanya. Kayak itu orang Arab nih pamurahnya kayak itu. Dan itulah kisah tadi itu kisah nang Nabi Ibrahim kedatangan tamu lalu dijamu sidin. Sekali dijamu nambah saikung kada ada nang hakunnya makan. Ini pulang nah saikung kada ada sidin makan kada ada hakonnya jadi aneh juga sidin sampai bertahun kenapa maka ikam kada makan ikam kada katuju makananku kah model kayak itu tah ada masalah napa ini makan kada minum kada ngan sakalinya napa ujar mereka kami ini adalah malaikat utusan Allah jadi kami dasar kada bisa makan kada bisa minum ini tadi ujar ulun tadi jadi kada usah ditakone ikam ini manusia malaikat kah amunnya manusia nyaman kusurunge amunnya malaikat nyaman kada usah di pandiri kita surunge masalah orang kada makan kada apa-apa juga itu tadi ya kisah Nabi Ibrahim tadi kayak itu tah. Jadi yang penting kita sudah berusaha menjamu tamu kita tadi masalahnya kada makan boleh jadi ini mulai hari ini sudah banyak nang puasaannya kalau lah ini 1 Muharram nih sampai 10 Muharram kena nih sunatnya puasa saban hari nih walaupun puncaknya nang paling ganalnya itu 10 Muharram amunnya kawak kena ditambah 9 entah sudah 9 Muharram jadi ngarannya Tasu'a 9 itu kemudian adapun 10-nya Asyura kayaknya tuh walaupun sebenarnya sunat mulai hari ini sudah puasa sampai 10 hari bahkan sunat sebulanan sunat puasa hari termasuk bulan haram bang ya kalau lah termasuk nang paling mulia bulan diantara bulan haram itu ya bulan Muharramnya ini jadi boleh jadi orang puasa tadi surungnya bedahulu kecualinya kayaknya bepadah kada usah disurungi lagi ulun puasa nah ya nyari kita kada usah kayak itu cuma kada bepandir surungnya aja jadi kayak inilah tadi nah malaikat itu sekalinya malaikat nah jadi ada apa ujar Ibrahim nah kami diutus Allah cuma tugas kami ini 2 gitu datang ke tempat pian kami memberi kabar gembira tetapi sesudah ini kami akan berangkat lagi ke negeri Sodom itu kami akan membawa kabar kecelakaan nah kayak ini kisahnya nih jadi lain benar nih jadi malaikatnya itu juga datang ke satu tempat menguntungkan datang ke satu tempat merugikan dan kenapa maka datang ke sini menguntungkan karena nang didatangi orang nang bertakwa kenapa maka kasih itu membawa bala membawa siksa karena nang didatangi orang nang kafir dan jadi kayaknya malaikat itulah nang akan menghancurkan kota Sodom tetapi mereka singgah dahulu di Palestina kayak itu jadi lalu membawa kabar gembira kenapa kabar gembiranya tadi yaitu kabar gembiranya bahwa Nabi Ibrahim dan Siti Sarah akan mendapatkan anak sampai takajud tadi nih nang laki sudah 100 tahunan lalu umur nih lah nang bini sudah ya anggap 90 tahunan sekalinya cagar berenakan kayak apa enak
nang kayak ulun aja nih mah ragu cucuk nah sudah asa kada tapi kawa lagi pinggang sakit mau angkat sudah apa lagi nang umur 100 tahun kayak apa anak pulang nak ini bedanya anak lawan cucu sekalinya pian apa nah bilanya muyak jurung no abahnya jurung no mamanya itu nyamannya jadi kaya jadi nenek entah amun anak seorang kamana lagi menjurung mencari wet seorang doang sudah nah itu sekalinya jadi rame bacucu pada beranak sekalinya. Itu nih pengalaman sudah mengalami merasakan rasanya beranak kayak ini rasanya bacucu kayak ini kita santai bacucu tadi tuh ramiannya aja bilanya waktu begaya rame nya sudah menangis jurung no mamanya atau bahira aja nyata bahira sudah jurong makanya bahira nah, saya ambil basuhe pamres seorang ada umpatan unang anu bang seorang tuang basuhnya orang nang menjurong kan seorang mamanya jenah ya tak. Jadi bahkan diberitahu lagi kaina selain daripada dapat nabi kaina anaknya pun akan menjadi nabi zuriatnya keturunannya banyak nang menjadi nabi itu gembiranya tuh luar biasa berkat kesabaran berkat ketakwaan jadi bukan hanya Nabi Ibrahim nang untung tadi anaknya Nabi Ishak itu akan berisian anak Nabi Yakub akan berisian anak Nabi Yusuf akan berisian anak pulang anaknya Nabi juga walaupun kita kadang mengetahui siapa ngarannya daripada zuriat Nabi Ishak itu lebih 1000 orang itu nang menjadi Nabi kada alang-alang lagi itu saling banyak kan bahkan karena daripada Nabi Ismail itu akan menghasilkan Rasulullah SAW itu zuriatnya luar biasa juga. Inilah kisah sedikit daripada kisah Nabi Ibrahim tadi nang didatangi oleh malaikat. Bahkan Nabi Ibrahim tadi mendengar itu dari satu sisi tadi gembira nih karena seorang jagar dapat anak, dapat cucu dan seterusnya nih daripada orang-orang soleh. Tetapi dari satu sisi pun prihatin. Kenapa maka prihatin? Karena mendengar bahwa sesudah ini malaikat akan menghancur kota Sodom. Nang ditakut-takutkan kayak apa? Kayak siapa nih kemanakan tadi Nabi Lutnya kayak apa ini? Ujar malaikat siapa nang bertakwa kepada Allah nang beriman bertakwa pasti diselamatkan. Cuma sayang tadi dipadakan toh nang beriman bertakwa cuma Nabi Lut dengan anak-anak sidin bener aja. Nang lainnya kada ada nang beriman kada berhasil padahal siang malam dakwah kada muyak-muyak nah pagarang penyakit nang luar biasa penyakit luar biasa maksiat luar biasa nang pertama mereka itu katuju benar merampok jadi belanya merampok biasalah membunuh kakak itu gawiannya tak. Dan nang kedua yaitu nang disebut zaman wah ini LGBT LGBT nampak homoseksual dan lesbian lalakian banyak hampir bilang berataan sudah lalakian kada berminat lagi lawan bibinian ini kada peduli melihat bibinian tetapi tertariknya sesama lalakian bibinian tertariknya sesama bibinian dan itulah sudah membudaya dan kaitunya rusak benar tuh itu rusak benar perasaan sehingga kan nang normalnya lalakian lawan bibinian lawan lalakian ini kada jaka kaya lalakian melihat bibinian secantik apapun bibinian walau tak dapat berduaan tengah malam ya tunya kada kepingin kada beliur bilanya melihat lalakian maka amtitikan liur subolusina ini perumpamaan bener aja tuh artinya demikian tertariknya kada kau menahan diri lagi lebih daripada nang lalakian melihat bibinian melihat lalakian lebih daripada itu nafsunya tuh bila melihat lalakian apalagi lalakian nang bagus rupa bibinian kayak itu juga pulang tuh bila melihat bibinian nang bagus rupa bibinian nang ini pulang di tengah jalan kayak kucing tuh bang disesahinya langsung ditangkapnya luar biasa dan ini penyakit ini menyebar sudah nih wajah ini nih di dunia entah masuk di negara kita tak masuk sampai sudah ke daerah-daerah dan kita khawatirkan ini hati-hati di zaman ini lah di zaman ini jadi sudah banyak benar ini nang lalakian pada lalakian bibinian pada bibinian walau sudah ditagur oleh Allah dengan penyakit nang bahari kada ada penyakit nang ngaran HIV AIDS tuh. Ini sudah sampai ke daerah kita cuma karena ini ulun buka nih sabujur ini rahasia cuma hari ini ulun padahakan lah jangan dipandir kemana-mana rahasia antara kita aja padahal ini disiarkan langsung di YouTube saduniaan kau mendengar banyak sudah di daerah kita ini nang kena penyakit itu nah kayak itu tak banyak benar di daerah kita nang kena cuma tadi ini dirahasiakan karena memang memberi supan
sehingga kada boleh diekspos tadi itu. Jadi makanya ulun kenapa maka ulun tahu, karena ulun diliatakan dibawa bahkan ulun sebagian tahu oleh orang-orang yang mau urusi ini di daerah kita nih, dari kesehatan lah, ini pengguru nah di daerah kita sekian data-datanya ini mungkin hendak tahu, cuma ini dirahasiakan. Cuma pian perlu tahu kenapa, karena ulun tugas ulun untuk berdakwah menyampaikan ini bahwa bahayanya luar biasa. Supaya ulun menyampaikan lawan kita, karena kita bilangnya kada tahu ini, kita kira aman-aman aja daerah kita nah, padahal sudah banyak nang tertular penyakit ini. Ulun sampai dibawa ke tempat isolasinya itu nah, ulun sampai dibawa masuk ke situ melihat orang nang lagi dirawat, nang ulun pakai masker pakai sebagainya, masuk kada aman, tapi ulun sampai ke situ. Jadi ulun ini melihat dengan mata kepala ulun seorang. Supaya pian tahu tuh, hati-hati anak-anak kita nih nang kelihatan baik-baik, jangan sampai, karena kita ini bukan hanya antara lalakian sama lalakian. Dahulu kalau bibinian lalakian tadi kita melihat, mungkin kita takur ikan kenapa anak bawa pacaran kah, hati-hati anak lah. Ini nang kayaknya nang kita kada mengira inya sama bibinian bemalam di rumah kita, sama lalakian bemalam di rumah kita. Sekalinya banget pada lawan bibinian, ada mennya sama lalakian tadi wajar aja kita. Dan paling kita kira becatur bedom, sekalinya main pedang. Bibinian pada bibinian, sangkan kita bedako bememasakan, sekalinya kada tahu apakah main apa ngaranna kada tahu. Bahaya benar tadi tuh, sampai Allah menghukum kayak itu tuh penyakit nang kada ada obatnya, ngarannya HIV AIDS ya. Kalau lah tahu aja pian itu tuh sudah banyak di daerah kita kata tuh. Kasihan benar itu, maka bahayanya kayaknya menjangkit lawan orang lain pulang nana. Ada nang laki nang kana kawinnya nang bini kana tak, anak nang di dalam rahim nang bini itu kana, anak kada tahu apa-apa. Jadi ini makin tersebar kehabisannya. Maka kebanyakan orang nang kayak ini kan ada banyak ini, makanya ini ujar bubuhan nang menangan ini nah. Ini guru nah. Ini istilah kalau di dalam ilmu kesehatan neta, ini model puncak gunung es. Puncak gunung es itu kalau kita di laut itu cuma kada juga ini kita tuh ada melihat gunung es di laut gitu. Itu nang halus di atas itu bukan berarti itu di bawah tuh makin begenal. Artinya nang terdeteksi, nang ketahuan sekian, nang kada ketahuan itu saling banyakan tuh beberapa kali lipat daripada itu. Jadi kalau misalnya sekarang nang tercatat ini ada 50 kasus misalnya saat ini atau 80 kasus, itu mungkin sudah berapa ratus nang kana. Karena nih orang nang bepariksa dicek darah berapa ikung nang hakon dipariksa, nang sampai ketahuan, nang lain kada ketahuan. Lalu tersebarnya berapa sudah kayaknya. Asal usulnya itu tadi itu katujuh bibinian pada bibinian, lalakian pada lalakian. Apalagi di zaman ini lah ngarannya zaman apakah ini sudah zaman modern lah, kayak itu adalah zaman modern, zaman kemajuan, zaman internet, ngarannya zaman Google, zaman macam-macam. Nah, kakanakan kita ini karena saking luasnya ilmu pengetahuannya, nang kita bahari kada mau ngira kayak inikah pengetahuan kakanakan kita. Nah, ini apa akibatnya? Sesuatu nang kita anggap tabu, kita anggap kada baik, tadi dianggapnya wajar karena melihat di dunia biasa aja sudah kayak itu. Itu daripada kebebasan hak asasi manusia lah, orang hendak lawan lalakian silakan, kan hendak lawan bibinian silakan, tuh urusan ikan. Jadi dianggapnya itu biasa aja kayak itu. Inilah nang merusak adik kita tadi, luar kada baiknya, aib luar biasa, jahat luar biasa itu. Kayak itu tadi, dan ini hukum ini kada berubah lah sampai wenena. Jadi walhasil tadi parlo waspadalah itu penting. Jadi ini salah satunya tadi kisah Nabi Lut, kayak itulah tadi keadaannya umatnya ini luar biasa rusaknya, dakwah Nabi Lut kada pernah diperhatikan sampai diancam, ditantangnya. Artinya kan bila kayak ini kayaknya disiksa oleh Allah, ayo kada pardule silahkan disiksa. Kayak itu Allah kasih datangi mana siksaannya kada percaya tadi bang. Sampai akhirnya malaikat ini tadi sesudah datang di tempat Nabi Ibrahim, tuntung sudah memberi kabar gembira tadi, lalu tulakanlah satu mata mereka sampai ke kota Sodom tadi, lalu menyamar sebagai manusia tadi, menyamar sebagai manusia. Beberapa orang malaikat ini datang mulai di luar kota, artinya memasuki kota Sodom, sudah di pinggiran kotanya itu mereka berdapat lawan dua orang perempuan. Kisahnya malaikat ini datang ke kota itu, sekalinya di pinggir kampung itu ada sumur, di situ ada dua orang perempuan lagi menimba air di situ di sumur itu. Jadi rupanya sumur itu jauh
Lalu ada 2 orang bibinian, lalu tamu ini tadi apa malaikat ini bertamu lawan bibinian, lalu betakon bepadah nih mengucap salam lawan bibinian ini, dijawab oleh bibinian ini tadi. Lalu kami ini orang asing, ujar malaikat nih, kami ini orang asing datang ke kota ini, adalah kira-kira di kota ini nang kawa menerima tamu. Nah kayak itu. Ujar bibinian ini, orang nang paling ketujuh menerima tamu, orang yang paling tahu menghormati tamu, satu-satunya manusia yang ada di sini yaitu abah kami, yaitu Nabi Lut alaihissalam. Nang lain cuma terus terang aja nih, nabian kasih berbahaya benar. Masuk ke kota sini, ulun yakin berbahaya. Lebih aman kami bibinian tadi nah, bibinian tuh berjalan-jalan di situ aman kada batah di parkosa orang. Nang berbahaya lalakian, aneh kalau nang. Jadi pian berereneh aja di sini lah beretaannya, nah pian berereneh di sini. Ulun dahulu kayaknya mau hubungi abah, kayaknya bilenya abah mengizinakan, kayaknya ada aja nang menjemput pian berereneh aja. Dan jangan masuk ke kota, bahaya luar biasa. Sampai kayak itu tah. Jadi bererenehlah malaikat tadi di luar kota. Lalu buliklah ini tadi membawa banyo sampai ke rumah. Pada hakana ada orang asing hendak masuk ke sini dan mereka hendak menginap, mencari tempat penginapan. Siapa nang kau menerima tamu? Ujar ulun nang biasa menerima tamu di sini satu-satunya ya pian, karena kitalah orang beriman, nang lain orang kafir aja beretaan. Orang kafir itu nang pertama tadi dirampoknya, bilanya kasih itu dapat hartanya diambil, orangnya diperkosanya. Dan kayak itu tadi disitulah nang galau Nabi Lut alaihissalam, karena mendengar berita apa inya bayi rupanya bagus-bagus, awaknya potongannya bagus-bagus. Kada pernah ulun melihat itu tamu-tamu ini nah, nya malaikat tadi tuh rupanya saling bagusan. Takutan ini berbahaya benar nih amunnya kelihatan orang kita nah. Inilah napa ngaranya mangsa nang dinanti-nanti nang potongan nang kakayana. Lalu Nabi Lut mau tos kaina aja, artinya pada akan bersembunyi aja dulu, kaina sudah malam kadep, hanya kaina kita ambil supaya aman kaina masuk. Lalu disiapakanlah oleh Nabi Lut negasan manjamu tamu tadi kayak itulah tadi tuh bawa masak macam-macam nih. Cuman secara sembunyi-sembunyi aja gasan apa ini, gasan kaina malam-malam manjamu tamu ini tadi. Sekalinya apa nah? Ketika sudah malam hari maka Nabi Lut mau tos. Nabi Lut menjemput sidin seorang nang menjemput orang ini tadi nah, sidin menjemput tamu-tamu tadi. Sekalinya lewat pintu belakang nang bini turun mendatangi kaumnya. Mahabarakan, aku ada berisian stok. Siapa hendak? Berapa wanek? Barang baru. Kayak itu tak jadi germok sama sekalinya bini sidin, bini Nabi Lut alaihissalam. Itulah nang kena termasuk disiksa oleh Allah juga. Iya tadi nang saling banyakkan peminatnya kayak orang kalaparan tadi bang di kapungnya rumah Nabi Lut. Ketika sudah tamu masuk pada lawas datangan bini Nabi Lut beserta masyarakat nang kaya kalaparan tadi tuh nang karancingan atau di godurnya rumah hendak dihancurnya. Nya kada membuka Nabi Lut kuriak-kuriak di dalam sini sampai disuruhnya anakku aja nah, anakku aja nih ada kayak itu tuh, nya hendak kawin ku nikahkan. Hanya zaman itu boleh aja lah gitu ya kalau lah kawin dengan orang kafir tuh. Nyatinya kami kada kepingin ketahu aja kalau sudah aja kami diberiakan kada hendak membibinian gitu tuh. Kamu tahu aja sudah selera kami. Ketakutan luar biasa ujar Nabi. Disinilah Nabi Lot itu pasrah minta maaf, benar minta maaf lawan tamu ini. Nah aku nalah kada kawa malindungi. Di situ tuh Nabi Lot, ya Allah jakanya ada ulun beisian kekuatan, jakanya ada ulun beisian panolong. Ini seorang lalakian saurangan, anak berdua bibinian nggaknya kada ada saikui-ikong lagi nang kawa menolong. Nang awi ila ruknin syadid, yaitu di dalam Al-Qur'an dikisahkan gitu tuh. Sekalinya napa ujar malaikat pian tanang aja. Nah, pian kada perlu takut. Hanyar bapada kami ini adalah malaikat Allah. Dan kami diutus untuk menghancurkan kota Sodom. Jadi pian silahkan kena pian lawan anak keluar daripada kota Sodom. Kota Sodom akan dihancur. Kayak itulah.
Lalu akhirnya apa? Lawang tadi kada katahanan lagi, hancur atau pacol lawang tadi, diserbu lah orang ini tadi. Hanya mudah kayak itu tah, kayak orang kelaparan tadi melihat makanan. Tetapi malaikat-malaikat itu tadi dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, barataan orang-orang ngambilnya beparak asal dijapainya aja, mohanya tuh langsung buta, kada melihat apa-apa lagi. Jadi barataan nang beparak-beparak tadi pahabisannya kada melihat lagi, lalu berempak papadaan inya. Kayak itu aja tuh barataan tuh hilang penglihatannya tuh. Lalu pada saat itulah berangkatlah. Bahkan nangaran Nabi Lot nih sayang benar lawan bini tadi tuh hendak benar supaya bini beiman. Lalu dibawa nang bini tadi cuma nang bini kayaknya manuleh pulang ke belakang manuleh, maka dipadahkan oleh malaikat mbaknya sudah keluar dari rumah, jangan manuleh lagi, terus saja berjalan sampai keluar kota sadung. Lalu ini kena bemandak menoleh ke belakang, bemandak menoleh ke belakang. Akhirnya Nabi Lot lawan anak nang berdua sudah keluar daripada kota, nang ini masih di dalam kota aja lagi menoleh. Maka tiba-tiba aja tanah itu tak angkat, diangkat oleh malaikat. Lalu dibalik, lalu diturunkan batu-batu, ditimpalah matian barataan kisahnya itu termasuk bini Nabi Lot alaihissalam. Jadi nang selamat berapa ikong tadi cuma Nabi Lot dan 2 orang anak. Itu tuh kisah Nabi Lot. Dan Nabi Lot ini masih di dalam kisah pertengahan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang Allah. Jadi kayak itulah sedikit kisah sidin. Walaupun kisah Nabi Ibrahimnya belum tontong lagi. Jadi itu karena Nabi Ibrahim tadi itu urusan di 2 tadi nang di sini mendapatkan anak tadi. Nyamnya Allah Ta'ala hendak maulah memberi anak tadi padahal tuh hak benar nya kena ada 2 kasus nih lah. Nang pertama Nabi Ibrahim dengan Siti Sarah, kemudian nang kedua kena Nabi Zakaria, itu sudah tuh hak benar juga kena beisian anak Nabi Yahya. Kayak pegaran kisahnya nih sedikit nih lah, ini kisah 17 tahun ke atas nih lah. Jadi malam hari, ini malam harinya nih banyak sudah dapat bisyarah atau dapat kabar gembira ini sama Tuhan sudah nang saya kong kohol betok mang saya kong rigah manggah tak adalah kayak itu tahasan berdua nang sudah sarabat takarusot dan sudah nang tuha sarabat cuma tetap aja bakumpul ini nang penting nih lah, jangan berpisah guring ngaleh. Lalu jadi nang kakaitan tadi itu napa mbak panditan berdua nih nostalgia benar aja lagi kita nih manggenang bahari manggenang masa lalu aja lagi ya kalau lah kenangan kenangan hidup. Tahu kalau kisah kenangan hidup artinya bahari biasa hidup. Inyem lalakiannya pian gini kisahnya lah pertama itu lalakian tuh kalunya lagi anom tuh pandangan hidup, hanyar melihat bini aja sudah hidup. Yang gitu tuh anom benar tuh masih nang ya 20 25 kayak itu. Bilanya sudah 30 ke atas itu ngarannya pegangan hidup. Artinya becangang aja nya kada dari reaksi, cuma dijapai-japai oleh nang bini hanyar hidup. Jadi itu di atas tuh tangaleh sedikit. Jadi mantok pandangan hidup hanyar pegangan hidup. Imbanang sudah 40 50 itu ngarnya perjuangan hidup. Tuhok dulu macam-macam di macam-macam hanyar hakun hidup. Nang sudah 80 90 100 itu tadi kenangan hidup. Kenangan tuh mengatakan bahari aja umumnya diapai kada kau lagi kada kau lagi tadi bang dasar mati benar sudah. Jadi ada pandangan hidup, ada pegangan hidup, ada perjuangan hidup, ada kenangan hidup. Karena abahnya takutnya di rumah pian masuk nang mana abahnya jadi ini kisah Nabi Ibrahim tadi ini langkon kayak itu tuh kenangan hidup bener aja lagi tah bahari lamanya aja lagi anom bisa 2 kali 3 kali kita sama laman jadi nang wae ini 3 kali sebulan mungkin kada tanto itu mungkin kada sampai juga Jakarta Banjar itu paling sampai ke Tambarangan Tamandak bebulik kadang salah juga bemandak aja bemandak bebulik kada jadi berujung mandi bener aja
ada papa aja jenang bini kayaknya kan. Kan cuma tadi punya Allah Ta'ala mahandaki tiba-tiba aja tah Allah merubah tiba-tiba aja kulit bakancang, rahim bersiap. Nabi Ibrahim jadi pindah kayak anom. Apakah ini mimpi? Oh kayak itu tuh. Nang bini kayak itu juga melihat Nabi Ibrahim pindah ba'anom bagagah itu, dan timbullah hasrat tadi toh, nafsu timbul, dan terjadilah kan kayak anom pulang. Walhasil sama malam itu aja isok tuh pulang. Hanya Allah Ta'ala hendak bisa aja terjadi kayak itu. Jadi rahim nang bini tadi ba'anom pulang, mungkin kayak umur nang belasan tahun atau 20 tahunan kayak itu. Jadilah kan, jadi wala secara zahir tuha tetapi awak ba'an mempulang sampai kawa melahirkan. Jadi kayak itulah nang terjadi kepada Siti Sarah. Nah, jadi dan ini kada mustahil terjadi lawan pian nang sudah tuha-tuhana. Siapa tahu ya kalau lah malam ini misalnya tah pina ba'an mempulang nang mantok kenangan hidup tadi lalu menjadi pegangan pada gagawayan mereka dijapai sekalinya. Biasa kada apa-apa tuh salingar menyalingar lumpak bates tuh kada hidup. Sekalinya mengungur belaluan ngur ya. Nah, jadi lu beranak dua jadinya nih anak. Bahkan ada nama menyebutkan kayaknya ada anak-anak nang lain lagi kita. Cuma paling gak ada tadi dua itu nang kita ketahui kita. Dan nang di sini jadi nabi, nang di situ jadi nabi. Dan luar biasa ini Nabi Ibrahim alaihissalam bapak kita pada agama. Ini hari ini sampai di sini aja dulu pengajian kita, insyaallah. Oh ya, hari Minggu yang akan datang kita libur lah pengajian, dan karena ada acara di sini. Cuma mungkin ulun untuk mengulang-ulang aja lah, sebagian sudah tahu ya kalau lah bahwa ulun akan mengadakan acara perkawinan pernikahan anak ulun. Jadi untuk lelakian hari Jumat sore jam 2-an kira-kira telah diundang secara umum aja. Gesan pian pun amun pian hendak hadir karena silahkan. Hari Sabtu pagi sekitar jam 9-an bermula acara. Nah, lalu kita hadir model kayak aja kita umpat menghadiri karena nang acaranya ini bubuhan Hubabah buhan Syarifah dari Bangil berataan acaranya. Jadi kita umpat hadir. Ulun sendiri kada tahu apa-apa, cuma kemungkinan bamulutan bakasidahan gitu itu kayaknya ada ya berdua salamat lah gasan pengantin gitu. Kita hadir, mudah-mudahan kita dapat berkahnya. Dan karena ini termasuk nang luar biasa kayak itu ulun, bagi ulun aja tuh kada kau membayangkan ini salah satu kegembiraan besar. Dan tamu-tamu nang luar biasa istimewanya ini serombongan datang kurang lebih 70 orang di binian lelakiannya karena datang dari Bangil. Dan termasuk jadi Habib Segap lawan Dangsanak Sidin Habib Zain, kemudian ada Habib Husain lagi ading Sidin lawan Mama Sidin. Ini nang luar biasa, nang jarang-jarang Mama Sidin ini Hubabah Khadijah Al-Hinduan ini jarang-jarang hakun datang. Kebetulan pada Sidin sudah tua benar 70 tahun lebih, bahkan Sidin 80-an lah umur Sidin, pak kursi roda sudah, cuma Sidin hakun datang ke tempat kita ini dan berkahnya luar biasa. Cuma karena mungkin jangan disalami, jangan empat bapoto Sidin gak ada ketujuh kayak itu. Sidin datang aja sudah berkahnya luar biasa. Karena Sidin itu mulai lagi bujang itu nang ujar tuh. Di antara keistimewaan Sidin itu mulai lagi bujangan itu nang di dalam bila 3 hari sakhatam baca Quran, bila 3 hari sakhatam. Nah, ini wali Allah Ta'ala bibinian untuk kita jarang-jarang bertamu waliullah bibinian itu salah satunya. Itu insya Allah adalah yang akan datang ke tempat kita. Perjuangannya menghasilkan anak-anak yang luar biasa, alim-alim pulang nang arif billah pakai itu tak. Kata kau dikisahkan lagi tak banyak banget, nang kata kau dihitung lagi tak mimpi Rasulullah apakah boleh jadi yaqadzatan Sidin Rasulullah luar biasa. Di mana-mana wali-wali Allah, ulama-ulama besar menghormati lawan Sidin. Jadi untuk jadi Sidin datang ke tempat kita luar biasa. Jadi kita kayaknya berkah. Jadi cuma ulun minta maaf nih lah karena mungkin kebanyakan nang datang mungkin ya kada kawa dilayani berataan seadanya kayaknya pian, walaupun kita siapakan tempat sudah boleh jadi kayaknya kada bermuatan, kita siapakan makanan boleh jadi kada mayuan. Jadi ulun minta maaf, minta ampun aja dulu nih seadanya. Nang penting pian kawa hadir tadi kita mendoakan, kemudian kita pun memohon doa dan berkah daripada Sidin nang kita. Nah itu insyaallah
hari Sabtu. Hari Minggunya itu masih libur karena kita masih sibuk. Malam Minggu itu di lapangan. Itu kalau itu bibinian lalakian karena boleh hadir itu tablik akbar. Nah kemudian inilah diminta untuk hari Minggu yang akan datang ini dari panitia ini supaya pasar itu libur, jangan ada pasar di Kapoh itu karena di situ akan diulah tempat parkir dan tempat membungkus nasi dan sebagainya. Jadi ini khusus untuk pedagang, minta maaf. Jadi pedagang pada hari itu kada usah berdagang, tetapi diminta untuk diundang bener aja, sarwan bener aja kayak 7 juta. Jadi kada ada acara berdagang terutama di pasar. Amannya di lain ada tempat nang ya silakan. Cuma untuk pasar Kapoh sendiri itu kita gunakan kena. Jadi supaya jangan salah paham aja itu. Nah kemudian yang hadir tadi itulah jangan ada kamera apa-apa. Jadi memang kada boleh sidin kada hendak diabadiakan. Jadi jangan ada yang mau moto macam-macam. Silakan aja bawa HP. Cuma karena waktu di situ dimati aja HP-nya sudah tah. Dan karena memang sidin kada katuju di expose istilahnya tah. Jadi kita sendiri ya paling-paling kayaknya mungkin nang foto-foto tuh pengantinnya bener aja itu bikin bibinian aja juga kada boleh ada lelakian sama sekali masuk. Untuk pengamanan kayaknya bibinian aja juga tuh baik dari tentara nang bibinian, polisi nang bibinian, satpol pp bibinian dan lain-lain. Jadi kada ada lelakian. Nah, jadi amannya misal pian kena ada lelakian nang matar supir atau nang laki matar itu ya di daerah sini aja kada usah umpat masuk ke situ. Cuma kena ada nang matur. Nah, sebagaimana untuk hari Jumat itu khusus lelakian aja kada ada bibinian. Jadi seandainya ada bibinian kena ada pulang nang matur di mana sudah turutilah kena nang matur ya kalau lah. Apa? Nah, kira-kira inilah yang disampaikan hari ini. Mudah-mudahan berataan kita dimudahkan oleh Allah urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.